Стерилді қолғапты кию және шешу. Өнімнің жарамдылық мерзімін тексеріңіз. Қолғаптың орамасы зақымдалмағанына көз жеткізіңіз. Қолғапты өзіңізге ыңғайлы етіп қойыңыз. Бірінші қолғапты, қолғаптың сыртқы бетіне қолыңызды тигізбей, қолыңызға киіңіз. Келесі қолғапқа дайын қолбағыңызбен қайырылған жеріне тығып, екінші қолыңызға қолғапты киіңіз. Қолғапты шешкен кезде бас және сұқ саусақтың көмегімен қолғаптың ішкі бөлігіне тигізбей, қолғапты шешіңіз. Келесі қолғапты оның ішкі жағына саусағыңызды кіргізіп, екінші қолғапты сол қолғаптың ішіне кіргізе отырып шешіңіз.